Geama seachad. Ò mo chreach, bhàsaich mi. A-rithist! Sean, cuir sin dheth! Tha e 10 uairean! Sgoil a-màireach! Ò, dè tha seo? Thoir dhomh seo. Och, Dad! Geama seachad. Ah, ò mo chreach. Right, I've had it up to here leis an dithis agaibh. Sean, cuir sin dheth agus call dhan leabaidh, no cha bhi an sìoch fiaclan a' tighinn. Ach, Mam, chan eil mi cuideam anns an sìoch fiaclan co-dhiù. Chan eil mi 5, tha mi 12. Chan eil thu a' creidsinn? Sean, cuir am fiaclan sin fon chluais sa bhad. Ceart gu leòr, Mam. Rud sam bith airson fois agus sìth agus 50p. Right, thusa, sìos an staidhre agus chan fhaod thu a' coimhead an TV a-nochd. Ach a ghràidh, tha Mrs Brown's Boys agus Still Game air. A bheil cuideigin an seo? OMC, dè nì mi? Tha mi feumach air backup. Sìth sìos! Cuidich mi! Sean, Sean, dè am feum a tha seo? Sean, Sean, càit a bheil thu? A bheil thu anns an taigh-bheag? A-mach à seo! Tha mi do-fhoighidneach. Abair gum bi spòrs agam leis a seo. I'll start with a nice simple one. Who can tell me what x plus 7 equals 10? X equals 3, well done. Must be losing my marbles. Lunchtime is finished. It's not even symmetrical. Okay, so, maths is... Right, you lot, I will find out who did this. You will be losing your break. Hello? A bheil an ad agad air ais? Well, Aye, nach eil e agad fhathast? Well, Gu leòr de seo. Seall seo. Right, you lot, I will find out who did this. You will be losing your break. Tha seo air a dhol viral. Viral. Feumaidh tu an ad fhaighinn air ais. Agus seall air Sprite, Flickr, Fairy Chat agus Instagram. Ach, ciamar? An Francis sin. Tha fhios agam. Oh! Nach bi mo mhàthair fhathast a' cur tag nam aodach airson 's nach caill mi e? Tapadh leat, a Mham, tapadh leat! Right, tha mi deiseil. Cò aca a tha feum air seo nuair a tha iPhone 17 agad?